Mesela milyon uçtuk nalara. Mandaylar milyon uçtuk. Köremiz bular kalay soksa deken türlerine karasın. Kızık eken. Koldarı var. Çaynek yaktı mı değil mi ne öz? Al gittik. Kayda bizden geroylarımız. Ha, geroylarımız kayda. Tak. Tak tak tak. Geroylar tappay jatırım. Tak, buğan, bu oyunğa kirgenim ekinci ret. Äli tolık tanımay jatırım. Ket kanı basıp körik, jigitter. Qaz töbeleskende tavıp alamız. Qayaqta tur eken olar. Tawdın arasında tıkılıp otur mu? Ne bolup ket? Kettik. Ataka. Al qayda jigit. Aa, вот. Мына жакта экен го. Мен булай карагымда ойламайм ба. Оо, мине. Кимдер булар? Так, оо, Джон Уик. Жүз. Шүкүр, Джон Уик. Кетти ме жигиттер? Мине төбөлөс басталды. Мәсса. Джон Уик. Kırıp jatır. Çay ürünleri getirip jatır. Çın atlar bilmeydi eken jigitler. Dar. Asa. Mine. Anca atıp jatır. Ne degen mergen. Mine. Kırılır jatır. Milyon çıktık. Kayda bizden. John Wick'larımız kayda. Tak, hani. Böyle patsın yatır. Büyük şirketler, onlar büyük. Төбеден көрейік. Қалай кетті. Епке бөлініп кетті жігіттер. Жартысы ана жақта. Әлбіреу Джон Уиктің бөлі өтті. Міне, араларында кішкентай ол бақша. Уалап тұр. Бағы. А, жартысы мына жақ кетті қол. Міне, мына жақта да атысы отыр. Кәдеге, да, міне. Мынаны атын таппадым. Комментарий жаза кетіңдер, аты кім мыналарды? Ay, jet almay ketti qo. Tegi jet almay. Tegi jet almay ketti qo. Özler sikmed eken. Tak, 87000. 86000 qaldı. 86000 stop qaldı mandayda. No. John Wick 100 stop. Al ishkim ölgen jok. Bazar jok bazar. Ketti mine bolar. Ё-моё. No. Аяқ қолдары бар, чәугім сияқты. Фантазия деген адам, не? Шығармайтын жоқ. Базар. Кеттік. Алдын көрейік. Қайда? А, міне. Жартысаны жаққа кетіпті. Ану. Қарып жатыр. Деген бітпейтін ол.
Canlı bu. Gitti gitti. 50 mün şu kalp kaç? 58, 70. Yaa, pazar. Aytör. Yo-moyo. Karangdar çıktı. Kança mı? Kumurskası ya. Nazir ne olur? Ne istedik bu? Так. Kalay управляй deyip düşet. Так. Kalay управляй deyip düşet. Вот жүгіріп жатыр. Я мен толық настройкасымен әлі таныса алмай жатырмын. Балар, я өліп қапты ғой балар. Ой, 32 мың штук қалды. Kırgın bildiğiniz soğuz atıs kırılız kovar. Ya John Wick ok. Kolunda ne? Kolunda pistolet. Kırgın pistolet. Bir kolda. Yek kolda yek pistolet ok. Bazı var. Atıs kettide. Atıs çabız. 21 bin üçlük kaldı. Атыс чабыс. Лайк басып, комментарий жазып отырайық. Тағы да қызық видеолар шығады каналдан. Каналға тіркелеміз. Поддержка берген сайын қызық видео шығаруға тырысамын. Сондықтан давайте лайк басайық, комментарий жазайық. Блин. Жануиктарын алабыз. Так, 11 000 штук қалды. 11 000 штук. Давай, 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 давай. Кеттің, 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 кеттің. Жануиктар мықты екен. Так, 8 000 штук қалды. Штук қалды. 6000. 6100. Мәс. Ладно, тұрып қалды. Давай, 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 давай. Жете алмай, біреуінен тұра алмадыңдар ғой. Жомылықтар мықты екен. Кішкентай болса да. Қайда кетті? А, міне. Мәссаған, 1000. 1500 штук қалды. Так, так, 1300. 1200. 1100. Қайда Джон Виктор? Мәне біреу кетті міне. Ой, мен ақта қалып қапты ғой. 1154 штук. Міне. Міне. Кетті, кетті. 1154. 51. Джон Уиктер қайда? Міне.
Сіз қатарынан. Қарамарыс атып келе жатыр. Мәссаған, мыналар қайықта қалып қалған ба? Өйде. Давай, давай. Так. Мыналар немене адасып жүр? Орманның ішінде жүр ғой. Так. Жігіттер, қыздар. Ошын Джон Уиктар отты. 1134 штук. Олар түк емес. Лайк басайық, тіркелейік каналға. Қызықты видеолар шығып тұрады. Все. Мына талпа қоймайды енді.